Awˬ leh, liꞈ hpu liꞈ kaꞈ henˇ ceh meh leh, cawˬ chehˇ ve, hk'e te ve, ngaˬ hui awˬ chi yehˇ chi mawˬ jaˇ ve chi ve ngaˬ ve laꞈ caˍ yaˇ, ngaˬ ve laꞈ caˍ meh. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ce awˬ, mehˉ shiˍ g'a mawˇ ve suhˍ chi bon tawˇ g'a ceh ceh, suhˍ chi percent tawˇ g'a ceh ceh. Hk'e te leh, awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ mehˉ shiˍ maˇ mawˇ mawˇ te leh, k'oˆ ve 10% leh tawˇ g'a ceh ceh cawˬ yaˇ ce. Chi pa taw, ngaˬ hui bon maˍ chi teˇ yanˇ, hk'aw hk'oˆ law hk'oˆ sha jaˇ hawˬ liꞈ maˇ shiˍ ce pa taw, awˬ ha piˉ neh te leh maˍ viˉ ve na g'a lawˬ. Hk'e te leh, chi yehˇ ce, a laˇ, 16 gaˇ ve meh leh, hk'e te Southern Baptist Church awˬ chi yehˇ ce, Cambodia, Cambodia te leh India, India te leh Maˇ mvuhˇ te a cawˬ. Hk'e te leh, ngaˬ awˬ chi awˬ lawn haˉ Maˇ mvuhˇ miˬ bon tcuhˉ teˇ haw, a to liꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ ca henˇ ce, 40 nyi ca henˇ ce teˇ moˍ haˉ teˇ nyi hk'a leh maˍ cawˬ, teˇ nyi hk'a leh maˍ cawˬ leh, liꞈ hpu hk'a leh g'aw leh awˬ yanˇ cawˬ leh leh, hk'e te ve yaˇ nyi awˬ liꞈ hpu maˇ g'aw awˬ taw taw leh k'oˆ maˍ laˇ leh, hk'e te ve a nyi ha lehˬ bon hkawˇ teˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ ve shu a nyi a na tiꞈ cawˬ la, na tiꞈ cawˬ la leh, nyi a kuˬ tiꞈ ce G'uiˬsha hkawehˇ cawˬ lo le, nyi heˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ law, a caꞈ k'oˆ maˍ ji k'oˆ leh, na piˇ lawˬ meh. Hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi a na ve hkawehˇ te k'oˆ hkawˇ tuˬ le leh, shiˍ shiˍ chehˇ ve paˇ. Hk'e te laˬ na nawˬ, yaˇ maˬ maˇ yaˇ na kawˆ dawˇ cawˬ leh, hk'e te ve, a nyi a kuˬ tiꞈ ce G'uiˬsha, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ce G'uiˬsha, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ce G'uiˬsha leh shu na ve, a nyi k'oˆ hkawˇ hpehꞈ a. Hk'e te a nyi G'uiˬsha ce, te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Shu geh ca te hpanˍ chehˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ viˇ ve shu na gaˇ jaˇ leh, Hindu ve te hpanˍ chehˇ awˬ lawn a ca cawˇ haw, awˬ kaˇ ve te hpanˍ chehˇ maˇ cawˇ haw leh, hk'e te ve shu a k'oˆ maˍ viˇ ve shu na gaˇ jaˇ lawˬ. Hk'e te ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ce G'uiˬsha, hk'e te G'uiˬsha ce awˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, hk'e te a nyi G'uiˬsha ce awˬ ha hpu awˬ ha a. Shu a to le sha hoˆ e te leh, ca vaˇ ngawˬ liˇ maˇ mawˬ haw, maˇ g'a haw meh, shu ngawˬ liˇ maˇ mawˬ haw leh, hk'e te awˬ ha leh, hk'e te ve, a nyi G'uiˬsha ce awˬ ha hpehꞈ ce pa taw, teˇ kaˇ le ve chehˇ g'a ce, awˬ ha hpehꞈ ce pa taw leh, yawˇ ha awˬ nyi chi awˬ leh hk'e te ve, teˇ kaˇ le chehˇ g'a ce. Hk'e te a nyi G'uiˬsha ce awˬ kanˇ paˆ iˍ ce G'uiˬsha, kanˇ paˆ iˍ ce G'uiˬsha liˇ hpehꞈ ce. Hk'e te ve G'uiˬsha awˬ lawn hk'a pehˇ ca k'oˆ maˇ piˇ aw. Hk'e te ve shu na ve, a nyi G'uiˬsha, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ce G'uiˬsha, a nyi G'uiˬsha awˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ meh, a nyi G'uiˬsha awˬ ha awˬ leh, hk'e te a nyi G'uiˬsha teˇ kaˇ le chehˇ g'a ce G'uiˬsha, kanˇ paˆ iˍ ce G'uiˬsha awˬ leh, hk'e taw leh k'oˆ maˍ piˇ loˬ. Hk'a pehˇ k'oˆ liˇ shu na maˇ g'a haw, shu maˇ tawˇ g'a haw leh, a nyi hk'oˆ lo k'oˆ yaˇ ve, sha leh, tawˇ yuˇ ce uˉ nawˬ nehˆ, habit maˇ cawˇ leh, tawˇ maˇ g'a haw. Hk'a pehˇ k'oˆ piˇ liˇ leh, hk'e te ve, yehˇ na g'a law a. Hk'e te ve a nyi bon maˍ htaˇ, paˍ ha cawˇ cawˬ hk'e te le k'oˆ ve, a nyi awˬ bon maˍ kaˇ chi nyi ma leh haˉ ce cawˇ leh haˉ ce maˍ kiˇ cawˇ maˇ, shu g'aˇ na g'a naˍ maˇ na g'a naˍ maˇ ngawˬ ve cawˇ maˇ leh, oˇ hk'e liˇ paˍ ha cawˇ lawˬ. Hk'e te oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ liˇ, yehˇ liˇ bon hkawˇ ca na ce awˬ yanˇ hkanˍ sho leh la ce. A nyi liˇ awˬ yanˇ hkanˍ sho leh maˍ ce. Hk'e te ve, nyi hpawˇ hpawˇ awˬ yanˇ ve maˇ g'a sho tuˬ shu liˇ na g'a tuˬ, g'a dawˇ mawˬ leh g'a te lawˬ leh, hk'e te ve, yaˇ shawˉ kehˬ chi awˬ lawn g'uˇ loˬ. Chi awˬ dawˇ la liˇ nawˇ laˬ lawˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ G'uiˬsha te hpanˍ chi awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 148 hkawˇ, 1 te leh 5 hkawˇ g'aw ve, hkawehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a te hpanˍ laˬ ce, mvuhˇ te sheˍ, mvuhˇ nyi haꞈ pa, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpanˍ G'uiˬsha htaꞈ a kuˬ piˇ loˬ k'oˆ ce. G'uiˬsha htaꞈ a kuˬ piˇ loˬ ce. Hk'e te mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ G'uiˬsha a kuˬ piˇ laˬ, G'uiˬsha te hpanˍ laˬ ce leh, g'a shiˍ ce yaˇ oˬ. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha te hpanˍ laˬ ce hkawˇ, Lucifer oˇ ce teˇ g'aˇ awˬ leh, nyi ma iˍ ce mvuh ce tawˇ ce ce ma leh, hk'e te nyi ma iˍ ce mvuh ce tawˇ leh, yawˇ hk'e dawˇ g'a ce ce, a ye leh, G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ce meh leh, hk'e te yawˇ miˬ cehˇ ce miˬ hkawˇ a shiˉ leh na lo G'uiˬsha te hpanˍ laˬ ce, mvuhˇ kiˬ shiˍ htaˇ ve taˍ leh leh na, a shu yawˇ to a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ a ce. Hk'e k'oˆ ce, hk'e te G'uiˬsha tawˍ daꞈ ce meh leh, hk'e te ve G'uiˬsha tawˍ daꞈ ce pa taw, yawˇ heˆ leh, yawˇ heˆ te leh dawˇ hk'aˇ cawˇ ce awˬ moˍ leh, oˇ ve ce G'uiˬsha tawˍ daꞈ ce pa taw G'uiˬsha ce mvuhˇ naw ma hk'oˆ a lo maˇ tehꞈ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ lawˬ baˇ ce ce, miˬguiˬ hk'oˆ lawˬ baˇ ce ce meh. Hk'e te hpeˇ maˍ ve 12 awˬ neh k'awˇ maˇ kuˬ cawˇ haw leh, Hk'e te ve, Luˉkaꞈ 10 ka naˉ 18 hk'aw liˇ cawˇ haw. Luˉkaꞈ 10 ka naˉ 18 hk'aw liˇ cawˇ haw, hk'e k'oˆ law lo le ve, Luˉkaꞈ 10, 18. Yeˍsuˆ i hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ viˇ ce, Saˍtanˍ mvuhˇ pehˉ heh te leh, mvuhˇ a lo chi a chi haꞈ ngaˇ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ ce. Luˉkaꞈ 10, 18 hk'aw leh, hk'e te ve, awˉ lawn chi awˬ, a ciˉ awˉ lawn chi awˬ, a nyi ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 14, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 14, 12 te leh 15 awˬ hk'aw lo cawˇ haw. Leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ce, oˇ ve htaˇ le, nyi ma nyi chi mvuhˇ ca tawˆ leh G'uiˬsha haꞈ tawˍ daꞈ leh na lo, G'uiˬsha mvuhˇ nyi ma tehꞈ te leh ba ce ce awˉ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 14, 12 te leh cawˇ haw. Hk'e te ve, G'uiˬsha nyi moˍ hpehꞈ tawˆ ce mehˍ te leh, awˬ kawˇ peuˇ teˇ moˍ, awˬ kawˇ htaˇ teˇ moˍ leh, G'uiˬsha teˇ hpaˍ laˬ ce hk'a shuˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te laˬ G'uiˬsha tawˍ daꞈ ca pa taw, chi teˇ moˍ haꞈ awˬ naˉ tawˆ te laˬ cawˇ, liˇ maˇ shiˍ paˍ liˇ pehˇ daꞈ g'a tuˬ, awˬ naˉ tawˆ te laˬ cawˇ leh, nyi moˍ hpehꞈ tawˆ ce chi haꞈ, chi teˇ moˍ haꞈ G'uiˬsha ce awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ a lo maˇ tehꞈ leh, nyi hk'oˆ lo g'a ba ce ce hk'e k'oˆ leh leh, chi a pa taw, Saˍtanˍ neˇ haiˬ hpehꞈ tawˆ ce ce chi teˇ moˍ. A nyi yaˇ nyi, Saˍtanˍ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ ce, Saˍtanˍ neˇ haiˬ hk'awꞈ tawˆ lawˬ le. Chi teˇ moˍ hk'aw hpehꞈ tawˆ ce lawˬ leh, hk'e te ve, a nyi a mya, neˇ a kuˬ chi teˇ moˍ cawˇ haw, neˇ hk'awꞈ la ce lawˬ le k'oˆ leh na ngaw haꞈ maˇ shiˍ haw. K'oˆ maˬ hk'aw, Liꞈ hpu hk'aw hk'e te g'a mawˬ ce lawˬ. Neˇ lehˬ neˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ce mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ moˍ hk'aw hpehꞈ tawˆ ce k'oˆ leh g'a mawˬ ce leh g'a shiˍ ce lawˬ leh, hk'a ca caˇ laˬ a ceh vaˇ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ. A yuˬ maˇ hk'awꞈ la leh, leh leh, maˇ lo maˇ mvuhˇ miˬ yawˬ ce laˇ hu shiˍ hkawˇ leh tcuhˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ yawˬ ce laˇ hu shiˍ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ leh na, maˇ hk'awꞈ la leh, ha leh a kaˇ mehˍ. A nyi awˬ, ngaˬ liˇ hk'a peu shiˍ ce mehˍ, G'uiˬsha awˬ co co taˍ taˍ G'uiˬsha oˇ ma, kawˆ te ca shiˍ piˇ a le oˇ ma, ngaˬ liˇ maˇ shiˍ haw. Hk'e te nyi liˇ maˇ shiˍ haw. Hk'e te ngaˬ shiˍ ce pehˇ, nyi shiˍ ce liˇ kawˆ pehˇ a cawˬ. Tawˇ geh a teˇ nyi cawˬ. Iˉ la, saˍ laˍ ca te tuˬ cawˬ mehˍ law mehˍ. OK. Kehˬ teˇ pawˆ lehˬ, chi awˬ teˇ hpaˍ chi awˬ lawn, teˇ hpaˍ chi awˬ lawn, shu na gaˇ piˇ jaˇ. Awˬ hkiˬ peˍ ve liˇ ka naˆ ve teˇ hk'awꞈ, hk'e te ve g'aw ve yehˬ jaˇ leh maˇ g'aw lehˬ yehˬ jaˇ. Hk'e te ve teˇ shiˍ hk'awꞈ hk'aˬ nyi cawˬ leh ha, teˇ shiˍ hk'awꞈ. A teˇ maˇ yuˬ baˬ sheˍ a ca maˇ suhˍ nyi lehˬ, hk'e te ve awˬ kawˇ piˇ teˇ nyi G'uiˬsha tuˬ te ce lawˬ le. Awˬ kawˇ piˇ teˇ nyi maˇ shiˍ ve, Liꞈ hpu haꞈ awˬ kawˇ piˇ teˇ cawˇ ha g'aw mawˬ. Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning k'oˆ leh, awˬ hkiˬ peˍ htaˇ ce, hk'e k'oˆ ce mehˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ ce ce, hk'e k'oˆ cawˬ. Hk'e te leh, miˬguiˬ chi awˬ hoꞈ awˬ hanˬ maˇ cawˬ ce, hk'e k'oˆ cawˬ. Hk'e te ve miˬguiˬ chi awˬ, chi haꞈ miˬ shaˍ maˇ mawˬ mehˍ, a kaˉ hoˉ pehˍ laˬ ce ce, a kaˉ. Hk'e te leh, a kaˉ htaˇ lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu cawˬ g'awˇ ce ce ce, awˬ ha hpu kanˇ paˇ lehˬ, hk'e te miˬguiˬ te hpanˍ laˬ ce miˬguiˬ chi awˬ, awˬ hoꞈ awˬ hanˬ maˇ cawˬ, awˬ naˆ tuˬ ce hk'e k'oˆ cawˬ. Hk'e te leh, awˬ naˆ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha cawˬ awˬ g'iˉ tawˆ viˇ-oˬ leh, kanˇ paˆ piˇ meh awˬ g'iˉ hpehꞈ tawˆ ce ce hk'e k'oˆ cawˬ, awˬ g'iˉ. Hk'e te leh awˬ g'iˉ cawˬ daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha cawˬ a ciˉ awˬ naˆ tuˬ ve leh, awˬ g'iˉ chi aꞈ pehˬ daꞈ ve ce ce. Pehˬ daꞈ leh awˬ g'iˉ g'a ce awˬ mvuhˇ kawˍ g'a ce leh, awˬ g'iˉ maˇ g'a ce awˬ, a to naˍ, mvuhˇ hk'aˬ. Teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ kawˍ mvuhˇ hk'aˬ ve maˇ kawˆ shiˍ maˇ cawˬ maˇ haˉ-oˬ. Hk'e te ve, awˬ g'iˉ g'a ce awˬ mvuhˇ kawˍ g'a ce, awˬ g'iˉ maˇ g'a ce awˬ mvuhˇ hk'aˬ g'a ce mehˍ. Chi awˬ awˉ lawˉ teˇ nyi ce mehˍ. Awˬ kawˇ piˇ teˇ nyi, the first day. Hk'e te ve nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hkawehˇ te le oˇ ve, a ciˉ miˇ shaˍ htaˇ lo a kaˉ hoˉ pehˬ laˬ ce ha, a kaˉ ce ha, G'uiˬsha cawˬ nyi tawˍ pehˬ ce ce, nyi hkoˇ, firmament ce cawˬ kaˇ laˇ k'o. Hk'e te ve,